Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hemen antenimi göstereceğim, hem de yeni gelen kahve dükkanını tanıtacağım. Ee, Öncelikle arkadaşlar, burada değişiklik yok, zaten aynı. Silahlar eklendi, Magnum, League. Bütün bu ek olanlar falanlar eklendi. Ama çok yüksek KP istiyor. Diğer serverlarda o kadar KP istemiyor ki. Yani beklemiyorduk ya. 5 milyon KP ne ya? Bir bıçağa 5 milyon KP verilir mi? Şöyle göstereyim size kıssadan. Yani bütün silahlar eklenmiş neredeyse. Ama çok pahalılar be ya. Şöyle arkadaşlar, ikili silah 2,5 milyon tabi doğal. Uzaslar eklenmiş ama full tabi uzaslar. Şöyle bombalar da eklenmiş. Kartayı zaten bunlar zaten vardı. Güçte de pençe eklemişler, bir de duvar koşusu koruması. Karakterde Rhino Labane'yi eklemişler. Tanesi 5 milyon. Kaç günlük veriyor? 7 günlük 5 milyon. 5 milyon KP, ben 7 günlük ne yaptınız siz ya? Şöyle arkadaşlar kısadan göstereyim. Ekipmanlarda değişiklik yok zaten. Bunlar yoktu herhalde böyle. Değişim puanları. Türk bayrağı dövmesi seti. Bunu işte herkes istiyordu arkadaşlar. Hani zaten Wolf'tan Türk olmasına rağmen Türk serverı Türk bayraklı dövmemiz yoktu. Sonunda oldu. Joygami seti. Almanya, Amerika, Fransa karakter paketleri falan eklendi. Şöyle arkadaşlar. Barut efsanevi paketi. Raynor efsanevi paketleri. Dünya Savaşı kıyafetleri. Ben anlamadım bunları. Diriliş dövmesini eklemişler bir de. Onlar da zaten vardı herhalde. Evet arkadaşlar, size kıssadan envanterimi tanıtayım. Önceki videomda tanıtmıştım ama fazla güzel değildi herhalde. Ben beğenmedim. Şöyle arkadaşlar, birinciden başlıyorum. Bunu zaten atıyoruz. 566 günlük elverici, 1068 HC, 326 YKM süresiz kullanım, AK-47 Ultimate. Çok sevdiğim bir silah. Arkadaşlar 200 günlük UTX, 200 günlük UTX Ultimate, bir de Black var. 119 günlük Wake Pro. Şöyle size kısadan göstereyim. Alsancak 119, Legend 5 gün, 766 günlük Pro AK Ultimate. TA'cı doğalımız 800 gün arkadaşlar. 245 günlük Ultimate Pro'muz var. İkinciye geçelim hemen. 5000 günlük D50. Bunları kısadan alıyorum. 433 günlük D Black. Magnum Pro 200. Bıçaklara geçelim hemen. 169 bir de 51 günlük. Bombalarda Dursullar var. Güçe geçelim. Çantaya bakalım. Önce 20 çanta o zaman. BB Okudu dövmesi var arkadaşlar, seti, insan sevgi seti, diriliş seti, unicorn seti, kovboy dövmesi seti. Pençede ne var? Alsancak, vampir kurt ve benzerinde 212 günlük özel kurt yeteneğimiz var. Duvar koşumuz var, 40 günlük da var. Karakterleri geçelim hemencik arkadaşlar. Şöyle ilk olarak Gerenison 188, 343 günlük ateş, diriliş, bane, 313 günlük bulvar arka. Bir de Rin var arkadaşlar. Mavide ne var? Hemen bakıyoruz. Saladin, Raynor, Barut, Marian, Tetra'da var arkadaşlar, yani Char gerçekten bayağı güzel. Şimdi arkadaşlar ateşte 415 günlük ateşin seti var. Barut'ta da 486 günlük var arkadaşlar. Özele geçelim. Kutularda bunlar zaten çöp olan şeyler, hani kullanmıyorum bunları. Ve benzerinde arkadaşlar haykırmamız o bir tane var. Devamı gelecek bunun tabi. Başka arkadaşlar. Şöyle istenmiş olduğum hediye kutumu da göstereyim ufaktan. Güzel şeyler yok tabi, hediye kutusunu hep boşaltırım ben, yani boş bıraktım. 44 milyon da çarımız. 6 milyon KP'miz var. Arkadaşlar hediye isteyenler, hediye herkese yolluyorum. Lütfen videoları paylaşın ve altına yorum yapmayı unutmayın. Silah kutusu 2 attık bu hafta. Özel eşya sandığı attık. Şampiyon attık. İsim değiştirme attık. Bir tane daha şampiyon atmışız arkadaşlar. Bu pazar günü, yani 23 Nisan'da arkadaşlar yüksek, yani çok
bayağı nakit çekeceğim ve bütün yorumlardaki isimleri ben not almışım, hepsine teker teker atılacaktır arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.